Rabbil alamin allazi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Bapak Ibu jemaah subuh yang dimuliakan Allah, syukur yang sedalam-dalamnya dan yang setinggi-tingginya kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, senantiasa memberikan rahmat dan nikmat yang tidak terhitung oleh kita jumlahnya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Jika kamu menghitung nikmat yang diberikan Allah, la tusuha, takkan bisa kamu menghitungnya. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Beliau adalah imam para nabi, beliau adalah imam para rasul, dan beliau adalah suri tauladan buat kita bersama. Ketauladanan beliau sampai hari ini belum seberapa yang bisa kita ikuti dan belum seberapa yang bisa kita tauladani. Bapak Ibu jemaah subuh yang terhormat, kita coba pagi ini tentang masalah doa. Mak dan Bapak Ibu, doa bisa merubah takdir. Begitu dalam ilmu tauhid. Doa bisa merubah takdir. Begitu kekuatan doa. Makanya Allah sampaikan dalam ayat atau dalam Al-Quran, Udu'uni astajib lakum. Mintalah kamu akan aku, apa yang kamu minta aku berikan. Udu'uni astajib lakum. Mintalah kamu akan aku berikan. Mana contoh ustaz doa bisa merubah takdir? Umpama bapak dan ibu-ibu jemaah telah berniat 1 bulan yang lalu untuk melaksanakan tabligh akbar di Tanah Lapang. Santunan anak yatim, santunan para miskin, santunan para du'afa. Du'afa itu jamak daripada dhaif, orang-orang yang lemah, dah tua, tak ada lagi yang diharapkan. Anak dah ada anak tapi jauh, ada anak tapi tidak juga mampu. Maka orang tua sebut dengan dhaif atau du'afa jamaknya. Jadi acara sudahlah dibuat. Bantu oleh pemuda remaja, sepanduk di mana-mana sudah. Kemudian umbul-umbul sudah. Ustadznya sudah. Acara nanti malam, selesai solat maghrib jam 7. Jam 6 sore mulailah angin. Makin lama makin kencang, makin lama makin kencang. Kiranya sepanduk pada putus, yang namanya umbul-umbul pada tumbang. Pentas yang telah dibuat di Tanah Lapang goyang, yang jatuh-jatuh ya alat-alatnya. Panitia waktu itu kecewa. Tangannya gimana? Gayanya begini. Nah, dole hancur acara awak. Dulu kan kayak kan macam iko kan. Tu tanda kecewa. Nah boleh. Apa tu? Nah bolehlah hancur, tak ada harapan. Kecewa. Jadi ada orang bilang, "Yung atau Bu, tak usah khawatir. Itu di sudut kampung tu ada tu atuk-atuk tu yang pandai pawang hujan. Baiklah ke situ. Karena kita acara ingin sukses, ini jam 6 sudah lewat 10 minit. Nampaknya cuaca makin menjadi-jadi, gelapnya bukan main. Tapi karena semangat, datanglah penitia ke sana. Tok, ada apa, Yong? Kami minta bantu, Tok. Kata orang, atuk pandai pawang hujan. Siapa yang bilang? Itu orang banyak. Itu cerita aja itu. Begitu hebatnya kalau atuk-atuk dulu, orang-orang tua-tua dulu gitu. Kalaupun dia pandai, Pak, tidak menyebutnya pandai dan tidak bisa. Dan begitu tawaduknya orang dulu. Kalau kini lain pula, inyolah minta bawa kasih kau. Habis itu dia tumbang sadonya. Itu makanya kesombongan, kecongkakan dengan tawaduk itu jauh bedanya. Nah, akhirnya datang panitia. Yung, saya tak pandai apa-apa doh, Yung. Itu cakap orang aja. Tolonglah tu, tolonglah tu. Pokoknya acaranya jangan sampai tak jadi. Tolonglah tu. Kata atuk tu, tunggu saya di sini sebentar ya, Yong. Ambo ke belakang sekejap. Ada di belakang tu ada tadi yang tinggal. Kata atuk tu, kiranya di belakang itu ada perigi. Ayah-ayah le tahu perigi tak? Berarti ayah-ayah orang Komua. Kalau kini ke sumur namanya kan. Dulu kan perigi tanah yang digali, airnya ada. Di situ atuk tu ngambil uduk. Beruduk atau berdoa, ya Allah, iko masyarakat, ya Allah, dah 1 bulan ini dah capek dia berusaha, ya Allah. Acara malam ini santunan anak yatim, ya Allah, santunan orang miskin, ya Allah, faradu afa, ya Allah. Hujan yang engkau turunkan itu nikmat itu, ya Allah, nikmat itu, ya Allah. Tapi mohon, ya Allah, tolong engkau geser dulu, ya Allah, pada tempat yang lain. Nanti setelah selesai acara turunkan kembali ke sini, ya Allah. Padahal iko awak kau sahil kah? Seluruh kota Pekanbaru ini diguyur hujan mulai jam 7:15 sampai nanti jam 11 malam. Karena doa atuk itu, baliknya. Yung, nanti aja ramai-ramai kita doa ya, Yung, mudah-mudahan tak jadi hujan. Tolonglah atuknya, datuk telah berdoanya, Pak. Mengejek jualun leh. Begitu orang tutup dulu, Pak. Doa mu menyebutkan ini adalah beribadat dan Allah dan buat. Ya, orang Awak kini kan mengecek tu ada banyak, Pak. Contohlah orang kampung kami kadang-kadangnya ikut kurban. Orang tak bertanya, ini mengecek je. Ambo ikut kurban, ambo tiap tahun, tak pernah, ambo tak ikut. Pindah buat sangkau dia si Anu tu yang siapa? Tu si Anu tu, duitnya banyak daripada ikut. Tu gaya orang amak-amak kami. Kalau amak-amak si kau merasa mungkin lebih parah dari itu, Pak. Yang iyo dan indah. Nah, sudah atuk tu berdoa, dia pun dia tak bilang, "Mudah saya doakan, Yong, mudah-mudahan dikabulkan Allah Taala." Ndak itu dia bilang, "Sama-sama kita doa ya, mudah-mudahan nanti, Yong, tolonglah tu, sabarlah nanti kita sama-sama doa ya." Nah, panitia pun balik ngumpul dengan kawan-kawan. Tapi hujan tadi yang namanya angin kencang segala macam mulai sepoi-sepoi. Mulai padahal takdir Allah hujan jam 7:15 sampai jam 11 malam seluruhnya diguyur hujan di kota Pekanbaru. Kena doa atuk tadi, takdir dirubah oleh doa. Ada seorang ibu, ayah, bapak ya kita jemaah lah. Minantu mau melahirkan di Presoka Dokter Iko Sunsang Juana. Presoka Dokter Iko Sunsang Juana. Balimo Dokter Sunsang sadonya, Pak, pendapeknya Sunsang. Lihat tu Sunsang donya. Apa bahasa awak siko tu? Seharusnya kapalo di pintu, kini kok kaki di pintu. Nah, secara zahir tidak bisa dielak, secara ilmu medis sudah. Kalau kini kalau sudah dipoto-poto, dah digambar-gambar 2 bulan 3 bulan anak dah tahu. Aku lelaki, aku pedusi kok. Awak dulu enggak, lah menanginya. Siapa namanya? Buyong-yong. Itu zaman awak dulu. Ini kan sudah rekam medisnya, ilmu teknologi, bukan main, bisa. Nah, amak Surangkola yang anak, Surangkola baru minantu, yang ayah Surangko pula anaknya buah hati belahan jantung kok. Nampak anak kau sunsang pula, cucu kan lahir kau sunsang. Ayah pula menangi, apak pula menangi. Kau dibonyin duanya nampak kau mati, nampak cucu dan kau mati, nampak menantu dan kau. Kau mati, nampak besok kau anak dan kau. Akhirnya malam, ayah dan ibu tahajud. Fatahajjad bihi minal lail. Lakukan tahajud malam hari. Kemudian berdoa, ya Allah, Engkau segala-galanya ya Allah, yang mengatur semuanya Engkau ya Allah, zahiran wa batinan ya Allah, yang zahir yang batin yang tak tampak ya Allah, Engkau mengatur segalanya. Langit dan bumi Engkau mengatur ya Allah. Sekecil apapun makhluk Engkau yang mengatur ya Allah. Tolong ya Allah, cucu ambo kalau lahir Tuhan, tolonglah ya Allah, jangan susang doanya ya Allah, selamatkanlah cucu ambo, selamatkanlah anak juminantu ambo. Pagi besok ditengok palolah di pintu doa. Kenapa awak picayo ado yakin kurang? Itu namanya picayo ado yakin indah dengan doa. Nabi Adam alaihi salatu wasalam cie doso. Makan buah khuldi. Siti Hawa buah khuldi. Iblis tak mau sujud ke Nabi Adam. Iblis tidak mau doa, menantangnya, tidak. Tapi Nabi Adam berdoa, Rabbana zolamna anfusana. Kami telah menganiaya, telah menzolimi diri kami ya Allah. Cik dosonya pak menangi-nangi Nabi Adam juga Siti Hawa. Siti Hawa dibuang ke tanah India, ke tanah Jeddah. Nabi Adam dibuang ke tanah Hindia. Lautan Samudra Hindia berapa luasnya itu. Beralamonya Nabi Adam juga Siti Hawa itu tidak basuh. Dalam riwayat mengatakan lebih kurang 300 tahun. Dek doso ciknya do pak. Kalau teragak Nabi Adam yang kau carinya bukit dan tinggi. Ada panggilnya binyi itu. Hawa dibawa angin. Ini telepon mana ada? Nggak ada handphone, nggak ada. Dikirim surat kantor pos, nggak ada. Itulah makanya bapak dan ibu yang namanya teknologi itu belum awak lahir ke dunia mak dan bapak. Di zaman Nabi Adam sudah lewat angin itu membawa siaran. Itu kan angin ya saudaranya. Di hati itu kan bakal camuk bos orang kampung kami itu pak. Balago-lago. Apa dia hilang tadi? Sinyalnya itu. Dia balago-lago di hati itu. Dulu Islam lagi mak dan ayah daripada teknologi yang ada awak pakai kini kak. Terngiang-ngiang di telingo Siti Hawa. Kau pasti akan ambo, kau pasti akan ambo kau. Cari lehnya bukit dan tinggi. Akang 3 tahun lamanya pak. Walau bantuannya dah coba lah. Salon dah ada, gosok gigi dah ada, setrika dah. Tapi dia yakin bahwa Siti Hawa, bahwa Nabi Adam akan berjumpa. Yakin doa tidak hilang dari mulutnya dan dari hatinya. Akhirnya mak dan ayah ditemukan oleh Allah pada satu tempat dinamakan Padang Arafah. Baru diterima taubat Nabi Adam dan Siti Hawa. Padahal Siti Hawa dan Nabi Adam lah menangi-nangi pak, lah menangi-nangi minta maaf. Abang maafkan kamu ya pada ibu ya jolok. Kira menang-nangi laki je binyi minta maaf kau nak kini je dah pak. Lah sejak dulu kiranya. Bu. Ibu le menangi minta maaf ke laki nak. Kadang-kadang kalau nak biasa laki binyi minta maaf pak borek tu pak borek. Umpama orang lebaran hari ini ada solat Aid itu di masjid, ada di tanah lapang. Selesai khutbah khatib itu, suami kena sentuhan khutbah si khatib, isteri juga kayak begitulah berjonji tu pak. Amo ke minta maaf, amo ke laki amo. Ndak kada bo buya kira salah kadang amo kiranya. Nambinya laki macam tu. Iyo minta maaf amo ke bini. La rencana tu Pak. Amo ko amo tunggu di muka pintu. Amo ke salam langsung kayaknya. Ni ndak biasa dah Pak, ndak jadi minta maaf dah Pak. Tu kalau orang tak biasa. Kalau awak lah biasa kok, di mana-mana je masjid jadi, di jalan jadi, sampai orang pesta jadi. Nah, bapak dan ibu yang terhormat, jumpa Nabi Adam. Doanya apa? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna, ya Allah, kami telah menganiaya diri kami, ya Allah, dah zalim. Kalau dihitung sama ayah dosa Nabi Adam cie, Siti Hawa cie, dihalau dari sarugo. Awak bara banyak dosa awak kah? Bu, ibu bara banyak dosa ibu, bu. Tuan yang tak berdosa ibu dah. Cuba menunjuk ibu-ibu belakang yang tidak berdosa. Cuba menunjuk angkat tangan. Ada ni tidak berdosa. Ustaz, jalan kami amak-amak kau ditanya. Apa-apa tu dah ditanya. Amak. Kami laki-laki kau nak perlu ditanya lah. Tengoklah wajah kami. Tengok wajah kami. Wajah-wajah berdosa je. Termasuk ambo wajah. Sok-sok berdosa lah. Iya tu tak? Kalau dalam ilmu tasawuf, bapak dan ibu terhormat, siapa saya sebenarnya? Apa kebenaran ustaz saya ini, orang alim saya ini, guru saya, pereman saya, pemabuk saya, pemalingkah saya? Ama ayah ndak tentu doh siapa ambo sebenarnya. Yang tahu ambo dengan Allah. Macam tujuh ayah-ayah ambo iko. Sia ayah sebenarnya ko. Orang elok sejak dulunya ko. Orang pemabuk ko dulu ko. Orang pemain padusi ko. Mambil tanah orang ko dulu. Mambil ikan orang ko dulu ko. Ndak bisa awak ngelak doh Pak. Awak yang tahu. Iya tu ndak? Umpama saya pernah mabuk tiap malam minggu teler dengan sianu-sianu. Tempatnya di sana. Yang saya minum tu tuak. Yang saya minum itu anggur. Yang saya makan itu ndak bisa ngelak. Fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin. Yang kuatnya lagi, innallaha ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Sungguh Allah tahu apa yang awak buat dan apa yang rahasiakan. Siapa awak sebenarnya kau? Orang mau pernah maling, tampiknya di situ, jumlahnya gitu kau. Orang pernah mau main padusi sama beranak sudah meninggal kali campaan di sinan. Tahu awak Pak, tahu awak siapa awak kau. Sebanyak kau dosa awak. Nabi Adam cik, Siti Hawa cik, dihalau dari sarugo. Awak nak banyak dosa kau, kamar ke dihalau dosa kau Pak? Ke mana kan dihalau cuba? Tempat cuma dua, surga, neraka. Surga orang baik-baik, neraka orang berdosa. Awak berdosa atau tak? Rasainlah bisa. Itu makanya wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin ardu was samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Saro yasiru siroan, segeralah awak sadar, insaplah awak, taubatlah awak. Boleh mohon maaf ambo konan hadir ko ala 55 kate aja. Ndak lama le ko Pak, ndak lama le. Kamu tengok wajahlah, ada pucuk-pucuk tanggung mu tengok. Bu. Tengok kawan kiri kanan bu. Kalau ada pucuk-pucuk tanggung, tak nama ni tu. Cuba. Sementara yang kita kantongi dua, ada pahala di dalam ibadah, ada dosa dalam bentuk kesalahan, tak pernah hilang di catatan Allah, besok dipertanggungjawabkan. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yak. Dalam surah Yasin. Tak ada bisa apa? Tangan jadi saksi, kaki jadi saksi, anggota tubuh menjadi saksi dengan pernah apa yang kita lakukan dalam hidup. Doa, makanya doa. Nabi Adam sudah minta maaf suami istri dan nangis-nangis. Belum lagi Pak. Belum lagi minta maaf lagi baru fataba alaihi, maka Allah menerima taubat mereka itu dengan doa. Itulah Pak. Apalagi Ustaz, Nabi Yunus keluar dari perut ikan 16 hari dalam pawi ikan Pak. Dak tahan nangek lai, dek kesalahan sendiri. Apa salahnya? Iko umatnya diajak masuk Islam dak amo, diajak bertaubat dak amo, membunuh, mabuk, berzina itu aja. Akhirnya karena umatnya ini sudah menyesal, dikojanya Nabi Yunus untuk bertaubat. Nabi Yunus salah anggapan, larinya. Tiba di pinggir pantai, masuk ke dalam kapal. Tiba di tengah lautan, kapal tidak mau berangkat lagi. Maju tidak mau, mundur tidak mau, mutar situ aja. Dicabutlah sebut dengan apa namanya kau bersawa. Kiranya tiba Nabi Yunus tidak ada tiket. Akhirnya buat perjanjian, siapa yang tidak ada dicompak ke dalam lawi. Akhirnya tidak jodoh, lompat dalam laut. Karena buat salah sendiri, salah tanggapan. Padahal umat yang mengejar di belakang itu ingin bertaubat. Nah, dalam riwayat ada mengatakan sampai 18 hari dalam perut ikan karena doa. Ya Allah, saya tidak tahan lagi ya Allah. Panasnya dalam perut ikan ini ya Allah. Tolong keluarkan saya ya Allah. Doa. Keluar dari situ, disambut oleh kambing, menyusulah Nabi Yunus di kambing. Maka awak halal menyusu di kambing itu. Amak leh tahu kambing tak? Amok kalau menengok pak kambing awak di Siko dengan kambing di Moka, nyo kambing je nyo pak. Tapi beda. Kambing awak Siko mada pak. Di wak tarik kau melompek-lompek jo. Wak kobeknya melompek-lompek jo. Hujan hari memebek-mebek. Mandabihnya beko berampek berlimo memacik kambing tu. Padahal kambing tu tidak lo gadang tu dah. Limo botokan kaki botokan lo dadonya ko. Botokan polo keluar lidah. Kalau di Moka tu ayah-ayah ko kan lah sampai ke sini nama amak gitu. Lebih-lebih awak katiko membayar dam. Awak sampai 45 awak 1 gram. Siku dia paciknya telingonya tu dia orang punya tu. Anak lain tu main kuit je tu. Nak dia lalu. Wah, tidak ada dah. Main kuit je. Anak mendabir pun seorang je. Tidak ada apa-apa cik. Pisau pendek lah tu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tu makanya awak makan daging kambing di Makkah tu tidak ada. Awak naik tensi tu. Ini kambing situ tidak pelawan lah Pak. Kambing situ jadikan dagingnya awak makan. Kuahnya je awak kuahnya. Anak ia kuduk dia sekali. Nyo kambing awak siko madah apa? Itu entah iyo, entah indah dapat. Tapi kenyataan kadang-kadang ada jo. Jadi amak dan ayah yang doa. Ambo kan orang kampung apa? Ambo rasa ayah amak ambo orang kampung jo dulunya kau. Iya pun tak? Gaya kota. Gimana di kampung tu dulu, Masya Allah, mak dan ayah, atuk dan nenek, hari baik bulan baik mendoa tu tidak hilang Pak, maka hidupnya berokah. Lahir anak mendoa, dikasih nama anak mendoa, anak sunat Rasul mendoa, dah sehat anak sunat Rasul mendoa, anak diantar sekolah mendoa, tamat sekolah mendoa, diantar mengaji mendoa, tamat kaji mendoa. Anak pergi merantau mendoa, balik dari rantau mendoa, anak cari kerja mendoa, dapat kerja mendoa. Padi dan benihnya itu mau ditanam mendoa, lah tumbuh padi mendoa, akan dituai padi mendoa, balik padi ke rumah mendoa, akan dimakan padi baru mendoa. Barokai idui orang dulu sama ayah. Padahal ni kerajonya sawah orang, nyodok karet-karet orang yang punya. Kau cari ikan mereka 1 kilo 2 kilo dapat tukar jubore. Anak balimo, anak baranam, anak batuju, anak 9. Amak-amak dulu, ayah-ayah dulu kau kan banyak anaknya Pak ya. Kami aja beradik kakak seboleh orang Pak. Seboleh orang rajin amak-amak dulu beranak. Aku yakin ayah-ayah kau banyak juga. Amak-amak kau banyak juga. Ada 6, ada 7, ada 9. Padahal dulu amak ayah awak melahirkan tu ayah amak awak tu. Tidak ada dengan ibu dokter, ada ibu bidan, tidak ada. Orang medis dah ada. Amat dukun ajanya. Oh bayangkan apa ada kuitnya amat awak melahirkan awak ke dunia tu dulu. Tapi amat waktu nak lupa je doa, ya Allah berikan aku kekuatan, ya Allah melahirkan anak, ya Allah. Dia togang kau nak mahajan awak pak. Ia pun nak mak. Bu, ia pun nak. Tu kau melahirkan juga lah. Hebat amat-amat dulu. Itu diberikan Allah Ta'ala kemudahan. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri. Dalam kesempitan, dalam kesusahan, Allah berikan kelapangan. Begitu lahir anak ke dunia, hilang keletihan, hilang kecapean. Karena juga ada doa dari mak bidan itu, mak awak langsung dimandi wiladah. Mandi wajib wilada. Dilahirkan awak kata dunia kau, amat langsung mandi wilada. Kalau kini dah cucu awak melahirkan di rumah sakit dapat dah. Lepas dua anak, lepas tiga anak, anak dua pernah mandi wilada. Menggaya je tadi, menggaya je tadi. Itu namanya bingkai bajalan menurut Allah Ta'ala. Malah dalam ilmu tasawuf itu bangkai bajalan. Kalau ayah-ayah kau, amak-amak kau dulu je cuba-cuba lah. Mandi wajib itu, mohon maaf kalau awak malam-malam kau pak. Jam 3 lah mandi wajib, jompek lah mandi wajib. Tak tahu dia anak saketik je dah. Kalau kini nak sengaja lah, anak-anak kini dia entahlah. Jam 8 dia kau belanjur, dan kadang jam 9 macam-macam ikonnya, apa nyabuknya. Indak siko dah, dakit-dakit kampung kami. Siko kan banyak je macam itu kan. Doa mak dan ayah. Makanya, mak dan ayah beramal ibadat itu ayyajtahida fit ta'ah, sungguh-sungguh beribadat kepada Ta'ala. Karena doa adalah ibadah, maka penuh dengan keyakinan. Terserahlah mak dan ayah mau doa bersama, mau doa sendiri, terserah. Tapi penuh dengan kesungguhan. Apalagi kini amak ayah, doa amak ko entahlah, tidak ada dibatas oleh Allah tu langsung pak, langsung. Maka dulu dibuktikan Allah Ta'ala, siapa amak ingin menyumpah anak langsung dikabulkan pak, langsung. Kalau kini menyumpahlah amak-amak kontalah. Terjadi apalah anak, tiap rumah tu ada anak yang jadi hantu, terjadi monyet, terjadi apa. Ambo kadang-kadang ia tengok amak-amak ko ibu, ambo tengok pak. Cubalah wajahnya deh. Wajah-wajah bautang deh anak aja nampak. Doa itulah mak dan ayah. Doa itulah. Ustaz, saya ada doa Ustaz. Rasanya tidak juga enak Ustaz. Tidak juga tenang, tidak juga aman pikirannya Ustaz. Padahal sudah berdoa sungguh-sungguh Pak Ustaz. Karena doa itu adalah ibadah. Tentunya punya syarat ama ayah. Pertama syaratnya apa Ustaz? Berosiakan hati. Sepanjang ada munsang dalam kandang ayam, ayam tak mau masuk ke dalam kandang apa. Ayah-ayah le tahu munsang tak? Amak le tahu munsang? Ini kandang ayam. Ayam mau masuk ke dalam. Munsang ada di dalam. Mencigok ayam di muka pintu. Aku cek munsang. Sikor, sikor, sikor. Dan kunyah, kadang kunyah. Lari lo ayam balik. Mutar, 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 mutar mau masuk, mencigok ayam dah. Sinilah, saya robek nanti saya robek. Akhirnya ayam tak masuk-masuk karena munsang banyak di dalam. Ibadah takkan masuk ke dalam diri, tak masuk ke dalam kalbu. Kenapa? Karena hati belum bersih. Munsangnya banyak ayah. Apa munsangnya Ustaz? Sombong, angku, congkak, riati, dengki, fitnah, adu domba. Kalau tidak bersih, Allah belum kabulkan nama ayah. Maka orang berangkat ke tanah suci, haji kah dia, umrah kah dia, mau masuk Ramadan besok, zahiran wa batinan, qawlan wa fi'lan. Kalau dulu orang kampung-kampung kami dinyanyikan itu, zahiran wa batinan, qawlan wa fi'lan. Kalau tidak bersih, Allah belum kabulkan. Indonesia sampai hari ini banyak kita berdoa, tapi banyak pula orang tak bersih hatinya pak. Nang sombong, ya menjadi-jadi dek sombongnya. Nang kayo sombong dek kayonya. Nang codik sombong dek codiknya. Nang ancak sombong dek ancaknya. Nang buruk lah sombong dek buruknya. Nang mesikin lah sombong dek mesikinnya. Dek. Awak buruk mesikin sombong lah dek. Belum lagi penyakit iri hati. Cobalah. Jadi presiden salah, jadi gubernur salah, jadi menteri salah, jadi anggota dewan salah, jadi bupati wali kota salah, jadi camat salah, jadi RT RW salah, jadi pengurus masjid salah. Apa tak elok jawab dia orang pak. Jadi bu ketua rebana kadang pak salah aja tu. Bu bu siapa ketua awak tu ibu situ Allah yang tak pandai menogu tu ni. Salah aja. Jadi ini penyakit. Kalau berdoa di hadapan Allah, Allah belum kabulkan. Fabima rahmatin min Allah linta lahum. Maka dengan rahmat Allah kita berkasih sayang. Coba lunakkan hati dengan kasih sayang. Jangan lunakkan hati dengan kebencian. Takkan pernah lunak itu. Pasti bertambah keras hati itu. Walau kunta fazzan ghalizal qalb, kalau kita berjiwa kasar, sombong, angku, congkak, riati, dengki, fitnah, adu domba, lam faddu min haulik, orang tak mau bergaul dengan kita. Jangankan Allah, orang aja tak mau. Bahar Pak Uwo tak pergi ke rumah dia, karena dia Pak Uwo dan anak-anaknya sunat Rasul. Tak. Bahar kok mantan sakit hati dia. Awak dua beradik doa. Patikan dapat rezeki ya anak awak di anak adik awak tu kan anak awak juga namanya tidak jadi dapat rezeki dia awak tidak akur doa tak dikabulkan Allah. Tu gimana Ustaz? Fa'fu anhum, pemaaf. Makanya Nabi Adam dan Siti Hawa dikabulkan oleh Allah Taala doanya karena dia sudah saling maaf memaaf. Awak itulah kadang-kadang koreati wak ko hantalah. Kadang-kadang dek jemuran kain, dek kadang-kadang talu ayam. Talu ayam tu satu sibu matwi ceknya ndak belelok lah 3 tahunnya. Hanya mendoa jo, nya solat jo. Lai jelas tu nak. Kau tadi diam sana baca caranya katakan tu. Jadi mak dan ayah, bapak ibu terhormat, bersihkan hati supaya doa diterima Allah. Fa'fu anhum. Coba tengok baginda Rasul pemaaf. Dihujat oleh Abu Lahab, dihujat oleh Abu Jahil, diblokir tak boleh dagang. Berangkat dari Madinah untuk melaksanakan haji tak juga boleh, dihambat di pinggir jalan, disebut terjadilah perjanjian Hudaibiyah. Aman, sabar Rasulullah. Tapi di sana nampaknya bijaknya Rasulullah berumur 30 tahun. Menyatukan umat, menyatukan suku, menyatukan bangsa karena lapang dada. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min zakari wa unsa inna ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alim. Surah Hujurat ayat yang ke-13. Begitu lapang dadanya Rasul, menyatukan umat, menyatukan suku, tidak dipandang dari mana dan siapa. Maka doa Rasulullah itu tak ada yang dibatasi oleh malaikat Jibril, langsung ke hadirat Allah. Awak pun bisa macam itu berosiakan hati awak. Ya doa diterima. Apalagi ini anak awak Masya Allah. Meraja anda amu ke masjid jarang mengaji, jadi bertanya pula malawan nomor 1 dia GPT-nya mengango, jadi suruhnya mengango, jadi larangnya mengango, jo. Lai jelas nak. Jadi bapak dan ibu yang terhormat doa. Makanya ad-du'a mukhul ibadah. Doa itu adalah umbun-umbunnya ibadah. Mohon maaf amak dan ayah, iko dah teka palo ko ayah ko hafal ni sado jamak ko. Kalau bayi ketek kan ada umbun-umbun iko Pak ya. Kalau apanya awak ketek tu kan masih mengarik-ngariknya kalau takkan tu lunak tu Pak. Kalau ingin capek membunuh orang itu si takkan capek matinya tu. Itu umbun-umbun. Begitulah ibadat. Ketinggian doa itu lebih hebat dari kepala ni. Kalau manusia berjalan tanpa punya kepala, ngeri. Macam itulah beribadat tanpa dengan doa. Ustaz, ada orang nak mau berdoa apa Ustaz? Katanya bid'ah. Oh, kalau itu nanti baca bukan sekarang saja, sejak dulu lagi zaman jahiliyah. Ya dulu lagi itu kejadian itu. Tapi Rasulullah mengajar doa itu, coba mak ayah berangkat wa haji, berangkat wa umroh, keluar rumah mendoa. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Masuk ke dalam motor, duduk di dalam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mursaha inna rabbina ghafurur rahim. La bergerak mobil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subhanallazi sakhrana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Jadi doa sampai tujuan mendoa, Apalagi di Padang Arafah, mau zikir dulu sepanjang-panjang, bersihkan diri dulu, baru berdoa. Maka tetesan banjiran air mata tak tertahankan. Tokona dawa hidup dulu, tokona dawa amak wa susah, tokona ayah wa, tokona negara wa sakitnya negara wa kok sakit kini kok amak ayah, tak domam doh sakit. Kalau domam pak itu masih bisa berjalan. Ada supir mie losap juga, ada bakso habis juga, ada sate habis juga. Tapi kalau lah sakit nak lepak, maka negara kau sakit, doa itulah senjata untuk awak menolong negara kau pak. Ekonomi sakit, keamanan sakit, pendidikan sakit. Cuba lagi ni nak sekolah, nak orangnya naik kelas juga, nyu lulus juga, iya tu nak? Ayah kau dulu sekolah, jangan cuba-cuba pula lah, termasuk zaman kami. Kalau tidak pandai membaca, tidak pandai menulis, tidak ada nilai akhlaknya, moralnya, tidak lulus, tidak naik kelas. Akhirnya cuba lah Pak, tidak sekolah lulus, ya sekolah lulus, ya hilang-hilang timbulnya lulus, ya hilangnya lulus, ya gilonya lulus, ya gilo-gilo alang lulus, ya tidak sakitnya nampak dah. Awak berdoa. Pasti. Fa'inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri. Fa'iza faraqtapan sabah. Wa ila rabbika farrab. Pasti pada satu saat doa awak itu dikabulkan Allah. Kini memang belum nampak. Karena diuji. Allah ingin menengok. Ayyajatahidah. Allah ingin menengok kesungguhan awak. Serius tak? Istiqomah tak? Sungguh-sungguh atau tidak? Nanti. Pasti. Yang namanya kopit ke sama ayah, tidak kan salamunya lho Pak. Itu maknanya sa'ah wa sa'ah. Kau namanya kau kan, tidak sangka salamunya macam itu. Sebentar hilang Pak. Tentu dengan doa mak dan ayah. Bersyukurlah mak dan ayah merasakan nikmatnya bila berdoa. Bagi kita yang belum, mari kita mulai belajar bagaimana berdoa dengan baik. Sehingga apapun yang kita minta sama Allah, tak satu pun yang tidak dikabulkan Allah. Apalagi mak dan ayah. Kalau awak macam iko, berdoa tu kalau bisa tersusun itu lebih baik. Mulai dunia, ya Allah ampunkan dosa saya, ya Allah. Ya Allah kalau mati ambo besok, tolong kuatkan iman ambo, ya Allah. Ya Allah husnul khatimah, ya Allah. Kalau besok dimandikan ambo, jadilah air mandi itu menyejuk hati, ya Allah. Kalau besok ambo dimasukkan dalam kubur lapang kubur ambo, ya Allah. Ya Allah kalau di padang mahsyar besok, ya Allah tolong dinaungi kami dengan kesejukan dan perlindungan engkau, ya Allah. Dan syafaat Nabi, ya Allah. Kalau kami meniti siratal mustaqim besok, ya Allah tolong dibimbing kami kalbarqil hatib, bagaikan kilat yang menyambar, ya Allah. Kalau ditimbang amal ibadat kami besok, yang buruk je jangan dinampakkan, ya Allah. Yang elok je lah, ya Allah. Besok perada akhirnya, ya Allah. Surga engkau adalah idaman kami, ya Allah. Sampaikan ke situ kan, dengan hati. Terasa khusuk. Lama ringan rasanya badan setelah itu. Borek 70 rasanya menjadi 55. Nyo kalau timbang tak 70 aja nyo Pak. Rasanya macam ayah-ayah kau lah, kan lah tua kan. Tapi nyaman rasa muda je lah Pak. Baik, mak dan ayah cukup demikian. Lah sampai suruh awak. Alah, jauh lah. Hari je lah tarangnya ya. Okey, jadi mak dan ayah tak apa-apa. Ada 10 minit lah ya. Ada? Lebih. Tak biasa mungkin kami di pesantren kalau jam 6 itu lah keluar dari musajid. Karena anak-anak jam 6 sampai jam 7 itu bersiap-siap sarapan, mandi, kena pakaian, sampai jam 7 nanti wajiblah ke sekolah. Itu di pesantren awak. Jadi mak dan bapak tambah sedikit sejarah-sejarah di dalam Islam, doa itulah. Contoh ma'aya perang Badar. Perang Badar. Coba 300 melawan 1000. Kan dah imbang dah doa. Rasulullah mau berangkat berdoa. Ya Allah, berikan sahabat keimanan dan kekuatan. Ya Allah, berikan ya kesabaran. Ya Allah. Tiba di perang Uhud, mak dan ayah Rasulullah berpesan aja. Sahabat, sebagian berada di bawah bukit, sebagian berada di atas bukit. Yang di atas standby. Siap ya Rasul, labai ya Rasul. Sebelum ada perintah jangan turun. Baik ya Rasul. Yang di bawah siap dengan pedang terhunus, dengan tombak, berperang, menang umat Islam. Tapi mak dan ayah, begitu harta ghanimah, harta rampasan perang banyak dapat, yang di hati mulai pula bergejolak. Ya turun wak, ya turun wak. Jangan, Rasul tadi kan bilang jangan. Ndak ba'a ke doh, turunlah. Kalau ndak turun ndak dapat wak harato doh. Kiranya baca gabui harato ndak kini je dapat. Lah sejak dulu hijau mencik mata tau pak. Akhirnya turun. Pesta dengan harta ghanimah. Tapi yang namanya musuh mutar balik, naik ke atas bukit. Dihampailah dengan panah yang tidak terhitung jumlahnya, maka kalah umat Islam. Itu namanya menggunting dalam lipetan, menyipak kawan seiring. Itu sebut dengan munafik. Munafik umat Islam dikala itu, indah amunya istiqamah dengan janji, tetapi berputar dia. Makanya kalahlah umat Islam. Sampai-sampai paman baginda Rasul, di situ yang disebut dengan Hamzah, disebut dengan syahid. Dibolah loro dadonya tu, dikeluarkan jantungnya, dimakan mentah-mentah. Dicari oleh Rasulullah, mana pamannya? Balalah semua bergelimang darah aja macam itu. Tidak ada jantungnya lain. Apa kata Rasulullah? Siapa yang mabuik macam ika, besok basura mu ambum bolah lo dadanya, ambum makan lo jantungnya. Sakit hati Rasulullah begitu. Waktu itu tuan mak ayah. 3 bulan setelah itu, basura. Minta maaf orang tu. Ya Rasul, saya dengar bila ada kamu ketahui orang yang membuat pamanmu Hamzah di peperangan Uhud dulu begini-begini, kamu akan buat pula orang tu seperti itu. Sayalah orangnya, hai Muhammad, kata si Hindun. Jadi Rasulullah dulu marahnya berapi-api, tapi begitu nengok Hindun mengaku, Rasulullah langsung pemaaf. Maaf bersih hati. Kau tiada nenek hebat tu. Tapi Hindun setelah dimaafkan oleh Rasulullah, wahia syahid. Artinya bapak dan ibu, dia bersaksi syahadat masuk Islam. Jadi kiranya amak ayah, awak iko kalau ingin orang tunduk ke awak, patuh ke awak, tunjukkan lapang dadu awak kayaknya bersih hati. Makanya Rasulullah itu bukan karena nabinya saja, bukan karena rasulnya saja, bukan karena khalifahnya, karena budi pekerti, akhlak hatinya bersih. Artinya berusia. Boleh ayah-ayah amboi kau, amak-amak amboi kau, waklah tunggu. Jangan disimpan-simpan penyakit banyak kini datang pak. Kalau tidak berusia hati, tidak berusia pikiran, banyak penyakit nanti bo. Kalau tidak stres teruk. Kalau tidak golak surang aja. Ada golak surang tidak. Artinya bapak dan ibu dah jinak penyakit. Maka kalau orang lapang dada, pemaaf, selalu berdoa. InsyaAllah seperti nasihat mak dan ayah kita selalu. Cobalah umur kita tengok ayah-ayah muka ada 70 tahun. Tapi bagak je nafsu ibadahnya tinggi, terlaksana. Inilah yang paling baik tu bapak dan ibu. Mak-mak saya di belakang juga begitu. Majlis taklim selalu, wirid yasinan jadi, arisan jadi. Kenapa? Badan masih sehat. Karena doa orang banyak juga. Makanya mohon maaf bapak dan ibu, itu Buya Abdul Somad kita, coba apa dia selalu sampaikan. Kenapa dia sehat selalu? Karena doa orang banyak. Inilah hukum yang disebutkan oleh orang tua kita. Kalau elok wak ke orang, orang elok ke awak. Kalau doakan orang, orang mendoakan awak. Tapi kalau celaka kan orang surang, 10 orang akan membuat celaka ke awak. Itu nama hukum kausal. Mak dan ayah, bapak ibu jemaah subuh yang berbahagia, cukup demikian, semoga bermakna manfaat adanya. Semoga seluruh amal ibadat kita diterima oleh Allah, silap dan salah semoga diampun oleh Allah dan diganti dosa itu dengan kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Demikian kajian subuh, semoga bermakna manfaat adanya. Sebelum ditutup, mari kita berdoa dan kemudian bapak ibu dan ayah kami minta kerelaan pagi ini dengan tulus hati. Mari kita kirim Fatihah untuk mak dan ayah kita yang melahirkan dan membesarkan kita. Kalau ama ayah awak tidak adoleh, semoga saya lapang kuburnya, terang kuburnya, diampuni dosa. Kalau mak ayah awak masih hidup, semoga mereka berbadan sehat dan dapat juga awak usapan tangannya yang penuh perhatian dan penuh kasih sayang. Kulluhum ajmain. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ولأرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغ حاجاتنا ونياتنا ومقصورنا يا الله يا رب العالمين. اللهم اجعلنا يا الله من الصابرين واجعلنا يا الله من الشاكرين واجعلنا يا الله من المتقين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من الصالحين ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. Demikian dan terima kasih, silap dan salah mohon maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.